Aziya 6 Disembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán boisa beci emotional, perecanir bois. Yián ekkini gorí ere fúni, yar bade zaiyóre hotá hoiyum. Honikiyór saidot no, cissán mumikká loi zai sai, ene ki ódde yián buzí so, yar bade no buzí so. Assalamu alaikum warahmatullah. Zeto goríba goró, zeto goríba goró. Zeto duniyar mazé honikiyé bazi tái no fariba, buijjó? Kintu monot rakíba, Allaye zalemoré beci din mouka no de. Ruáingga hoi zeto zulum goríbou, zeto giyóbou, fottí zonor sukor mazé faní aibar hotá accíl de. Honó maa boin endor hóti goríbolla gil de no. Duniyattún furai giyé bas, dua goríbar accíl de. Ze zulum din goijjó, kintu Allaye sár no dibo. Bondaye sár dibar asé de. Allaye manúicoré sár no de. Kettari goró dengori. Dóijjo dóro. Allar dóro ek din asé de, yián to monot rakíyo. Ibá honnúa hoi fare né? Bol, hañdedde manúic ibá. Uggúa bái kuar bilor mazé duwá uggúa manúic, ya duwá, fañssúa, doccúa, zetuwá eriya. Kuar bilor mazé nuksan háiye de uggúa part. Nam dóille nam kiyá dóijje sen hoó de tállai no dóridde eri, no hoir. Hébá etor boitta manúic ibáye ibá nuksan hái baade ibáye ekkán boyan nelail, añára kemor tí maa boinaindóre, ARSAr fuain, ARSA fuain zará biyaiyé hítarar maa boinaindóre tuliyum boi, eçé ar baáre gorá no foribó, héçe goijjum boi de. Dase commander in chief or kissú hotábattára gali guluc en hoiyóre manúic ibáye, dase boyan dil de onora fúinno debo. Gali guluc goijjíl. Zettá zañá goijjí eriya no buzar ottót goré en hoó de sáadiri maincé gali guluc goijjíl. Añára kemot zaiyóre tuillum boi en hoó de eçé, ítara tular mazé Baluhal ottí ek gór, Kutufalong ottí ek gór, kem 17 ottí sózon na hátzon ziyólot di felaiyé. Den aró hozzon keén keén goijjé de, ibá intu zai baade goríyum hoódde, yar tarfor din goijjé de eriya. Na, manúic ibá hañdedde. Mosola óilde ki, uggúa manúic moijjé. Honnúa? Uggúa manúic moijjé, cóhid ók, morok, Allaye rahámot gorók, zibá giyé, Allahe musolman bái. Kalmar sáñte moijjé. Ya hunikiye maijjé, ya Mog bagi maijjé, Rohingyaye maijjé, ziyán óiye. Dua gorón saá en hoddiri, dua gorón saá. Yíanottú ibáttu ekkán wénki uçér dua, mani feçottú bái uçér en hodde, ibáttu feçottú bái uçér de. Ibáye hodde ki, tuáñra endilla goríyore tátta mozak goríba, mockari goríba, gali guluc goríba de social mediar mazé añára ot no fai. Ibáye íbar dilor mazé ekkán héndilla aiccé dé. Íba arekka bekot zaiyóre buzíle yíanor de hoiyóre de añárar part ibáre koume endilla hínsa goré dé né, endilla ó buzí faribó, buzér ó dode. Koume endilla hínsa goré dé né. Añára hodún manúic koumoré azadi dilaitó giyé dé. Íbar hotá hísafe ere, íba hañdedde yíanor uore. Añára hodún manúic honikiyóre háyanot goittó giyé dé né, maa boinor izzot basaitó giyé dé. Toi izzot basaitó giyé dé héçe manúic moijjé dé híyanor uore sinta goríbo, perecani goríbo, yían ena accíl dé. Endilla goríyore social mediar mazé tátta mozak gorédde ek ek zone ek ek dóilla goríyore e besarar dilor mazé bordac no óiye dé. Añárar ekkán maincé endilla ken hínsa goré. Tui bái yíanottí toóu uçíyore tíaiyore hoitó sádde, mor héyal eggúa ar yá, mui fúniyore homot diri, manúicor nam no zano. Toi endilla goríyore hoitó sádde, manúic íba beci perecanir mazé. Tóile social mediar mazé íbaye héndilla goríbo de yián hoói no fare. Ar añára hámaka dase endilla, añárar pathore endilla hínsa goríbo de yián maincé no zane, dóñkor sula. Íbaye arekkán ki hoór, fúniso. Kintu fissá zaiyum de, yián mone goijjó onora. Fissá zaibo de, no. Honodin no. Zetodin duniyar mazé así, etodin foijjonto muúmikká taáte tákim de. Endilla gí diya asé de, alhamdulillah, fissá zaitar imma nai. Kamiyab duniyar mazé ona. Duniyait to hono beci din kamiyab ói fariba de en no. Hoito oinno begairot, endilla bezati koumor fúañtiyóre, biriyóre, tarár gulam boniyóre zulum gorí fare eddur. Eddur fariba de ar kessú gorí no fariba. Ayaci duniyar mazé gorí fariba. Akérator mazé ekdin sual jawab gora foribo, yián to mone rakiba. Ki hotá e foijjonto hono so ma boinor bodola loibolla hoi. Ene buzuri fariba de. En hono nai. Añára Rohingya tún gori hon ma baf asé de. Nizor decólla, nizor ma boinor bodola loibolla hoi. Nizor fuzi endor Allah rakta mazé kurbani dibolla hoi diye dibo hon no asé de. Mero sa endilla táke de óile. Nizor cúço cúço fuainde nizor baf mare. Ei re asé, raga mazé aiyóre zibon gorí de. Ekmatro nizor ma boinor bodola loibolla hoi. Ei Arkanor zominor mazé kolimare bolonto goríbolla hoi. Onekkor hóti goríbolla no. Endilla san no goijjí de nai. Acá gorí Allaye zibon asé de yiánor mazé añáráre gora no faibo buli. Duniyar mazé zetodin asé gorí fariba de. Kintu Allar hañsé ari no fariba ói. Buzí faijjó né? Hoito asé de tui loi zaibolla saá de añárar Rohingyar ma bafe ni. Hono din fuzi endor diye deri manai. Engori kettari. Kafer deri me kettari no gore. Zebafe cúru goijje. Monore buzí no fari bái. Endilla koi ki añára zat. Halla buli ore ki ham gorí diyen hoi ore monore buzí no fari de. Halla ki gorí diyan? Just zikka goribo gorok. Allar hañsé ekdin to za foribo hoi ore kintu eri no dide. Añár amir zikka goribo gorok. Añár kintu añár niyot saf. Zudún fuain asé, fuainún Allar sama zargoi, tarár niyot saf. Tará ma- Añárar amire zikka goribo gorok. Añárar niyot saf. En hoddé hotá yiánor mazé ibar emotional, ibar dase uin ki uçódde, feçottí bahái uçódde, cisi báiye ibare sugor fanire tíaito no dodde. Iba hoddé añárar amire zikka goribo gorok, añárar dil saf. Waki yián hono no de no, itarar dil saf in Arkanor zominot óiye de, e fuan óile dil saf no óito. Ibar dil saf. Arkanor zominot óiye de e fuan óile dil saf no, dil saf óibo. Arkanor zomin óile hangara no óibo na. Hénki ikká ikká zaiyóre dolot mazé naiccé de fuainne. Dinolla ham gorédde. Netaye añárar amire zikká goríbo gorók en hoddé kula hali iín fuain sóiyi. Arkanor zobinolla jan doiya fuain sóiyi. Bas, ibáye ziyánte hoiyé hotá yían tulóte fissá hóraf óiye de. Fuain sóiyi. Ibáye honante hoddé añárar amire zikká goríbo gorók. Hotá ene. Ibáye hoilé dóñr sula ki hoi, añára Kutufalon zai, zará niki, ín ehón video clip yían ehón aníyo. Zikká goríbo gorók, añára dase yíanoré en goijjúm, te en goijjúm, maiyafuaindóre zena goríyum, zulum goríyum, fuain zintú neillé intú gala diyum, en hoil. Koume zettór mazé beci hínsa gorédde deikké, besarattú ar dile bordac no óiye de. Ibáyo e fathor dami manúic óibo. Ibar hotá óilde amir zikká zaibo zogói, to amiror hotá etaat mana no foribó né? Tuáñrar dil sáf de yián koume buijjé, noóile tuáñra Arkanor zobinor mazé zan dito giyó de, dil sáf noóile zan dito kiyólla zaibo? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan der hotá ari. Hoi, tuáñra Arkanor zobinor mazé zan dito kiyólla zaiba? Dil sáf noóile. Zan loi kéla nái. Kiyá? Zan hóde cis yián loi kéla nái. Lekin tuáñrare zibáye kaman dibo, zibáye tuáñrare bol dibo, zibáye tuáñrare amor goribo, amir zibá hoór amor goribo. Íba zikká zaibo hoóde, híba hono mikká zai no faribo. Híbattú gom ówa foribo de, tuáñrattú baro hás ówa foribo de dil híbattú. Híba hás no ónor zoriyate tuáñrar uore koume héngori hínsa gorer. Mor kéyal eri ekkán. Eçé de hoileyo ekzone social mediat matileyó tor baf kemot táke, tor ma kemot táke, tor mare aijja loi zaiyum boi, tor bafore raitta loi zaiyum boi, yián loi zagói na. Mamma mori giyé, hoborot za, hobor kuri loi zagói. Hédduror ham goróinna tuáñra. Hodduror, hédduror ham goróinna tuáñra. Hoborot mazé manúic táito no dódde. Hobor foijjonto kuri loi zor goi di. Yián. Hoddé ki tuáñra Arkanor zobinollá beci best manúic de yián añára hoi fari. Lekin tuáñrar amire tuáñrare zibá uggwá amor goijjé, ítarar addat zo, ítarare maro goi, yián hoiyé de, hotá yián hóraf óiye de. Noóile ítarar amire foila lota elan diyé de ki, tuáñra Arkanor zobinot aiyó né? Añárar loi gosá gosá no fán, tuáñra honti aiyó, honti zor, yián tuáñra omatattú zor de né, kintu zaibar cómot añárar ekká hoiyó, añára ikká no zai fari fán. Tuáñra añára ikká no aicó, añára tuáñra ikká no aicó. Ítarar amire foila lota hotá yián hoi raikké. Te yián hoilé, hétalla bóliyore, tuáñra zodi no hoiyore hítarar addat golor goi de óile hámakáte maramari de óibo. Te yá héçe Mog bagi ó beci, bema Mog bagi, Kuar bilor mazé fakkar. Koume hoito sar de ki, yián zodi hoi faillé de, koume hoór de ki Mog bagi maijjé de. Maijjé de óibo de. Ítara Mog bagi loi agottú lota át asé, tuáñrar amir loiyore, amiror de asé, voice record ókkol asé. Uçe, Antola Bottolar eçe agottú, age uggwá maijjil de. Añára Mog loiyore hotá hoiyí, Mog loiyore añccí, Mog loiyore de asé, Mog añárare no maribo, añára tarare no marim, ettefak óiye, en hoiyore tuáñrar hodún fuain mari felail de asé. Beci maijjil. Bouta uraila de ottót gañthiye gañthiye manúic nai de ottót. Héndilla accíl. Te ehón kula hale yián hóraf óiye de. Kula hale honnán cis yián, ziyán niki tuáñra añárar amir zikká zaibo zogói. Ehón zibattú ikká, ikká de ikká no zaiyore uzu táa forer. Híba zodi kaman tuáñrare golot der de óile tuáñra basi no fariba. Allar dórattú tuáñra yó óñçi zaiba goi. Koume yiánore beci tuáñrare hínsa gorédde no. Koume tuáñrare bor gorédde no. Yián tuthule no buijjó. Mane, koume tuáñrare hínsa gorédde no. Tuáñrar amirore gorédde. Zikká zaibo zogói hoódde ibare gorédde, tuñí ar kaure fúno na. Matro maijjum moriyum en Allar hañse ai na ai to. Buzi faijjó na? Hoito asé de dul ói zaibolla saá de añárar Ruáingar maa bafe. Hono din fuzi engori de deri manai. Engori kettari. Kafer ódde ereme kettari no gore. Zebafe cúru goijje. Monore buzi no fai bái. Endilla kó ki añára zat. Halla buli ore ki ham gori diyen hoi ore monore buzi no fari de. Halla ki gori diyan? Just zikka goribo gorok. Allar hañse ek din to za foribo hoire kintu eri no dite. Ar amir zikka goribo gorok. Ar kintu añár niyot saf. Zudun fuain asé, fuainun Allar samá zargoi, tara niyot saf. Tara matro maijjum moriyum en hoiyore nizor dilor toiyari loiyore decor maze zagoi de. Aijja ehón sorasori zaiyore añára musolman loi mukabela goijjum boi. Ar bar fer maitto zaiyum en hoiyore zade no. Zará zuddó goijjé, zará goré, tará zane dé. Iín añáre kemp diyan zanar, hundilla gan loire kala diyan. Ar ziyan gorí, Mok maze ziyan gorí, social media maze, Ettaliye bonna gorer. Goró duniyait aiyí. Eddin dóra asé diyan bekkúne mone rakíyon. Ibáye hoódde yián social media mazé Mok maijjé fán gorí óre engori aiyí goródde, yián besarattu dilot laiggé dé. Yián laiggé dé dilor mazé. Bol, ibáttu, ibáye, ibá zettót moidani, ibáye moidanot siné dua, moidani diya tálla. Toi ibá zodi firi yare kemor bútoror manúic óito, ere yó sinto. Bangladecor giyar mazé 99 zon, cótor mazé 85 zon, 80 zon lota Rohingya Bangladecor refugee giyar, Bangladecor ziyolor mazé. Ibá iín hoói no fare, hone dóri loi zaiyóre, hone keén gorédde. Bolke hoói no faille, hoói fare, failleyó no failleyó, ibá iín ziín no hoói, iín añára hoitó no saidde. Ibá iín ziín no hoói, iín añára hoitó no saidde, rati ottót beci perecani aiccé, añára ibáre kissú súrai loi. Kemotti raite dine tuáñrar maincé, maincé añáre kala kala maincé hóbor anedde, yián tasor uore hoidde, iín hoidde riya, fottí din ekzon duizon marer. Yián maincé hoór, añára fúnir endilla ari. Ar maredde, marer hone hoór, fottí din dui sair fañs zon ziyolot loi zar. Fottí din dui sair fañs zon ziyolot loi zar, dui sair fañs zon, háñt zon ottí. Endilla tendilla ariya. Te ziyolot loi zar. Iín hono ibáye hoói failló no fare, ibáye hoói failló no fare, mogor ibáye hoói fare ekkán ciz. Ibá foóila guccáttor mazé ekkán ham goijjíl de, yián dase ere roiyé. Yián beci guccá accíl de besarattí. Musharikin, murubbi hazarat ókkol, añár Rohingya báiyain, murubbi ókkol, ze zeddúrot asó, Allar hefzo amanor mazé asó buli acá ummid gorí. Báiyain, añí kessú hotá hoitó sair. Wallahil azim. Tamam duniyat ói giyói mochúr. Are sar komandar en. Dua gora foribo de. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya, betul dia. Ar zalimin zara goijje, tarare otodin foijjonto Rohingya koum hoiyore no mari. Aijja dinottú to cúru, rasta rasta, fote fote dula balu salu gori fele emni an. Iba ekzon dula balu salu gori diba. Refugee camp-or maze atta bainna asé re, ma boin. Accá, media maze niyaz felai felai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena asó? Munafek alikin zin asé, inare goilla asé. Kena? Bad baki gurufot goilla asé. Ze tara báiye jahat Arkan not goran horer, kempot asé de tarare loi cúru goro. Itarare kempor maze data sai, ze górot alikinor fuain bidecot de feçai, Malaysia. Inor boinain, taile boinainore zana gora foribo. Ar tai aiye garal bad baki gurufot goilla asé. Uán haçe diyon dua. Atai aiye garat en hoódde yián te ekkán gail asé, yián ekká haçe diyon deri. Tana. Ze tara báiye jahat Arkan not goran horer, kempot asé de tarare loi cúru goro. Itarare kempor maze data sai, ze górot alikinor fuain bidecot de feçai, Malaysia. Inor boinain, taile boinainore zana gora foribo. Ar tai ai. Te yián uán hoódde re. Te bolla Mog bagi loi share gori, Borma loi share gori. Zin kuar bilot maze koum asé, itara ARSA re alikinore Mog bagi bad der, faler. Bad itarare follow gora forer. Kempot golo gai goli ore bade bad bagi itarare ki gora forer yián. Siddhanto yián loiyum de dur. Yián foila ibar abas. Yián tu koume zottót beci insa goijje hísabe besara social media maze gurufot turufot asé bu, ei insar zoriya dil fadiyore handani aiccé de. I manúic saf. Amir zikká zaibo zaibo hoddé amir, koume hono moidanor maze bonduk loi duñredde, itare insa no gore, ite koumolla duñredde. Tuñí forodon, forodon fusár gorí faribá, ítare insa no goré. Koume insa gorédde ar mane amir híbare. Amir zikká zaibo zargói diya, amir híbare insa gorédde mor kéyale koume. Ar amir híba iyéno ki amor gorí óre tuáñrare eçe addát di feçáiye de yián tuñí ót no hone. Tuñí ítarar addát ki? Mui, tuñí nize hoódde héçe Mog bagi loi uitará loi miliyóre táke. Tó tuñí ki éçe? Mog bagi loi uitará loi duni fat miliyóre zodi héçe táke de óile, tuñí keén gorór éçe? Yián hotá horar noni, tuñí kittú giyó, tuáñttú yiántu no zaiyóre. Mor kemot Mog bagi asé, Kuar bilot Mog bagi asé, dase ki nam hoó, yiántu, Zimma Hali Mog bagi asé. Tuñí ére no zai, tuñí Antala, Batala, Onsebbere, Tonsebbere, edún zaga asé, Kuñir Hali, Cil Hali, ére Umbariza, Tumbariza, ege zano ni kiyá mongor, intu mura noni dudu mura beggún. Ére tai faitta de none. Tuñí itara ére asé de hoi fere ére kittú giyó maramari no óibo ne. Te koume háñcedde, tuáñre loi háñcedde, yián tuñí no buijjó, tuáñre loi no. Koume tuáñre kúb muhábbot goré bonduk ólare. Sirif tuáñr netare loi háñcedde. Kiyá? Cótor mazé 85 zon manúic, 80 zon manúic Bangladecót ziyólot manúic ehón racen homai félaiye, manúic inor fute ziya hái farer né. Ar zedún manúic goddana haçi haçi. Alekin goribi né, hoi hoi goddana haçi haçi video gori diye de. Alekin ar goribi né. Hé? Ére video yante aijjó ére hoçé hoçé gúrera. Ó ba, maincé en hoódde. Ó ba, en hoó, pok gori ére fiçe deri. Manúic mare deri wa. Te marile ite guzore, "Ó bazi, ó bazi, añáre ekkán no goris, añáre ekkán no dóris." Lekin maincé yián no fúne, ite só sai. Kene? In tuáñr manúic. Deikkó né? Deikkó né? Atikká ezzon dóri ere in goille koume tuáñre insa no gorí ki goríbo báiso? Koume, koum beci noni. Koum beci noni, koume tuáñre insa no gorí ki goríbo? Uggúa endilla. Aró uggúa mattullo baijjé diba hoçé giyói. Dehón no, mattullo baredde. Mattullo. Dehón no. Dehón no. Tuñí ziba koumolla hañdor, hañdani iba thík no de. Soya. Deikkó né? Deikkó né? Iín fusár gorédde yián fúno na. Yián nola báñgi félar, ar mari féler, beinna goddana haçi diyé manúic ibar. Dehón né? Dehón né, uggúa maincóre átot mazé robot loi bari bari mattullo dui dui maredde manúic ibar, ó bazi re, bazi re. Iín gorédde. Iínor muúnti, Alekinne fusár gorédde iínor muúnti. Tuáñr ze hañdanigán asé yá. Kintu Allar hañsé añáre no fariba, bái. Deikkó né? Tuáñr hañdani yián iínor muúnti tiyar né. Tuñí eçe goró na. Hoito asé de dul ói zaibolla saá de añárar Ruáingar maa babe ni. Hono din fuzi aindóre diyé deri manai. Hé. Engori kettari. Kafer ótte erime kettari no gore. Ze fate cúru goijje. Ze fate cúru goijje de yián, añí uggúa mazóttu tákiyore hoiyí dire hotte. Ze fate cúru goijje kiyá? Óre uggúa baa baa gorí guzoredde, fusár goredde ki óibar na, Alekin ar goribi né. Te Alekin alar ducmon sirif tuáñra iye, yián kemot dui tin part iín asó de, yián maincé zaner de eriya. Toi koume de hítarare giya der, bata der. Koume faler de, ze faler te hámaka laçí no dóribo né, no asíbo né, tuáñrattú uggúa moille. Hítarattú de, oto baa baa gorí raittiya guzori fán, manúic maijje, raittiya guzora baiye, baa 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 gora baiye. Mattulloi, ar din yián rebot loi bañdí. Mane, baade nola baijjai, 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 baijjai fári felai. Iín ezzon duizon no, tuáñrar part guñça no táiba né eçe. Te hoilé tuáñr handani yián. Monoré buz di no fari, bái. Tuñí monoré buz di no faro de, zar bafore goddanattú haçi diyóre, Óre gorót félai óre goijja baiyó video ekkán asé. Ar uggwá ba, ba, ba gorí zibá guzorer. Toi ítara yó mone hoó buzdi no faredde mane. Tuáñra manúic sóiyi. Kiyá? Tuáñra tala mone hoó buzdi no faredde, tuáñrattú tura gorí óre mor kéyale tuáñrar bútore iman dase mukammol asé, mor uggwá antasir iman pakka asé, étalla tuñí bordac gorí no faredde. Uitará talot foille, amire amor goille mottor, amire amor mana fore hísafe iman kiyóre háti zagói né? Ami mana mani óre zodi abbar ikká, zodi uikká gora foredde óile, emotional tuñí koumor gán fúnile, koume háñce de thatta moza goródde hín dekíle, tuáñttú dile bordac no óiye de. Kiyá? Yián mor kéyalor mazé yián asé de. Koumore ziyán gorér yián dile bordac no óiye de sirif yián. Yián tuñí gom gorí báfi so. Tuáñr dile bordac no óiyer. Uçé uggwá ba ba gorédde hín dekí koumor fitta façi giyé de tuáñre loi háñcer de. Tuñí moijjó de. Noóile hondilla uggwá Arkanor zobinolla cóhid óiye hoilé. Uggwá Rohingya temot ARSA r manúic uggwá zodi dóra fore, giya more, íballá special fund raké, ódode koume. Íbare engore tengore hoto dóilla uggwá giya no dene, íbar fua mori giyói bata de, íbare izzot de, íbare sóole, sa, zettoran fare ettoran, iín uggwá no gore neya. Tuñí moijjó de yá háñcer de yíanor motolob óilde, óre uggwá ba ba guzoredde, ba ba ola ki hoódde, are keén goribi né, are keén goribi né, ar goribi né, hoçé issa hoó, tui hoóñtte goijjós ko, keén goijjós ko, iín hoódde yíanor zoriya. Kula hale eçé dahá zadde cisin. Kula hale yían. Étalla tuáñrare loiyóre koumottú honó bor nái, tuáñra koumor híro ye híro. Mor zeddúr kiyal eri, moijjé de híballa uottí añcile dua goijjé kiyá hoó né Rohingya koum, Rohingya zat. Zibá cóhid ói giyé híballa añcce de no, dua goijjé ódode. Dui ekzone no acibo ki? Zará no acibo ki? Duniyar mazé bokil bóle uba beci, tuñí fúno. Zibá bokil uba beci, zibá murdalla dua no gore, háñce, murdar loiyóre tatta mozak gore, ibá bokil manúic. Étalla murdalla dua gore de híbaye hás niyotola. Tóile ibá tuáñlla dua gorér, ibálla manúic ibálla dua goijjé. Lekin dua goijjé bal ei cizzán, uggwá baá baá gorédde ibár muúntu video ibá aniyóre uba tuáñr handani loiyóre baá baá loiyóre muúntu ani dile no thíke. Ciz yián no thíke. Étella koume tuáñre bor goro fán laadde, tuáñttú sugór faní aigiyói de, dil báñgi giyói de tuáñttú. Ehón tuáñr amire amor goijjé ya, ó dinna tuñí ziyán hoilá galali goijjíla, ataiya ye hén goijjé, ó folana ye hén goijjé, dosana ye hén goijjé, hodún hoilá de no dinna ya. Hotá ín hoiyó de, hín tuáñr amiror amor. Yián to hátke ekkín gorí ekká giyó goi, mottora tuñí emotional ot foijjó goi, koumor diary t foijjó goi, koume tuáñre fitin muhabbot goríbo. Goitte goitte hoddúr gele mottor tuáñr amir abbar amor arekkán goríbo. Tui arekká za, zimmon hálir mazé uggwá gáñthi asé bóle, manúic iín loiyóre híkka za. Ehón tuáñlla fitin asá cúru goríbo. Allah, Allah basai rakók bas. Honikiyólla añárar dilor mazé giya nái. Tuáñrar ham tuáñra sira gorí, gáñthi bandi, rasta bandi, tuáñrar system tuáñra goró, ekkán tuáñrar adda sira goró. Elan goró tuáñra añára goillí en hoiyóre. Ehón to mousum no ín goríbar, kiyá tuáñra goilló de yián udda koumor muúntu golot. Golot de tuáñra e ottór mazé kiyólla goilló. Mok gotá háilla yó Hadibilor dheilot, Baggunar dheilot, Zorina Hátor dheilot, agagura Moge 1 gónta 2 gónta baade baade fire marer de tuáñra hoi faro. Toi e ottór mazé tuáñra goilló eror gorón. Mogore maille mottor Musolman fara gole goi dunguri. Toi itara Musolman fara ma mara cúru gore. Mogore maille mottor Musolman fara gole goi dunguri. Mane, kiyá? Itara marar moti moti itara ye morok, añára ye mariyum, military ye maribo, en lai morok golok goi. Toi tuáñra zodi aró zaiyóre ere cú óiyo de óile, ottór mazé endilla motor ottót, toi ubuttara aró tuáñrare bodguman no saibo né. Aró average mari no felaibo né, itara ye de goille ere fóti en hoiyóre. Tuáñra te ottór mazé golilo, no golon accíl ya, noile luwai tákon accíl goliyóre, ya noile ebbe no zon accíl e okto to okto ibat. Tuáñra hárbar mousum endilla mousumor mazé nelo. Yián tuáñrar kosúr, koume Cisin ot fadde hétolla. Tuáñrar de amiror hotá manodde, tuñí hoódde amir zikká zaibo zoggúa añárar dil saf, maincé buzé tuáñr dil saf de yián. Amir zaiyóre amire nuksan gorédde yián, tuñí ot foóile for, no faileyó no for, lekin yián to hóraf ói zargói de mama. Tuáñre ottu di feçáiye de yián koume tutule me nalo. No saá koume yián. Mok maribar fóti musolman uddá mari diba laibo. Iíno fóti asé enkoi. Yián Allah. Allah, Allah hedayot gorouk bas. Allah rahmot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Time beci ói giyé, dua goriba, inshallah.